So sesyon sa forum bann sef egzekitif ki ti fer bomaten kot lasal konferans STC. Forum Sef Egzekitif i en rankont anyel ki ti konmanse depi 2002. I en platform kot sa bann zofisye senior dan gouvernman e lorganizasyon paraetatik i diskit bann pwen konsern, esanz lide, leksperyans e fer bann rekomandasyon pour kapab amelyor servis ki gouvernman pe ofer. 58 sef egzekitif, direkter egzekitif ek sekreter prensipal ki gouvernman i met alatet bann departman, lazans, lotorite gouvernman ek lorganizasyon paraetatik ti asiste sa forum. Letan i ti ofisyelman lans travay sa forum pli boner, Vis Prezidan Joseph Belmont, ki osi minis responsab pour ladministrasyon piblik, ti pas an revi sa seri linisyativ ki ti ganny enplimante lannen pase pour restriktir sekter piblik. Par egzanp, revizyon fonksyon serten lorganizasyon e progranm depar e retret volonter ki'n redwir lafors travay dan sekter piblik. Vis Prezidan Belmont ti fer remarke ki i reste ankor en kantite keksoz pour fer pour kapab transform sekter piblik an en lorganizasyon ki azir konman fasilitater e ki byen ekipe pour servi piblik. Transforming the public sector into a facilitating body that is better equipped to serve the people requires consolidated effort by all, and especially by strong leadership coming from the chief executive officers. A responsive and effective public sector, however, is not just about being able to restructure departments and agencies. It is also about being able to merge or close down offices, to switch resources between organizations, and to ask our personnel to join forces to tackle new and emerging priorities. Me Vis Prezidan ti dir ki i bezwen zefor tou dimoun, espesyalman bann sef egzekitif ki alatet sa bann departman, lazans, lotorite ek lorganizasyon pour kapab arive fer sa. In this time of global financial unrest and economic crisis, our small economy is seriously threatened. To continue to deliver at the level that we have been doing, and this is expected of us to continue to deliver well, the public service must be au fait with developments taking place in the local as well as the international arena. It is not good enough only to respond when there is a requirement. Instead, the public sector must be proactive and ready for change, especially in these uncertain times. Vis Prezidan Belmont ti dir sa bann sef egzekitif ki zot osi bezwen angaz zot avek bann sitwayen pour devlop bann solisyon. I ti azoute ki bon kominikasyon i enportan pour ranforsi repitasyon gouvernman e amelyor nivo satisfaksyon piblik. It is imperative that we begin to tell the public what we can do, what we are doing. We need to show them how and for what their taxes are being used. Naturally, good and open communications must begin with our own organizations, and good communications must begin amongst ourselves. So I call on all of you to share with others your commitment and meaningful engagement also with your employees in the first instance, so that genuine, deliberate and interactive engagement can be realized. Vis Prezidan Belmont ti osi fer remarke ki sa lannen pou enn ranpli avek nouvo defi e ki pou bezwen tou bann o zofisye pour travay ansanm pour fer sa bann defi vin bann loportinite. Sa forum bomaten, ki premye dan en seri ki pou fer pandan sa lannen, ti tous plis lo size administratif. Mon krwar dan konteks ki nou ladan aktyelman, nou'n pas dan bokou reform. Bon, bokou dimoun i mazin plis sa reform ekonomik ki byensir i esansyel, ti enportan. Me i annan bokou lezot keksoz ki'n ganny fer osi. E tousala, dan en fason ou en lot, i viz fer en pei ki mars dan en fason pli efikas e osi ki reponn kanmenm a bann bezwen ki dimoun i annan. Mon krwar sa lapel pour en meyer kominikasyon, i sa nesesite, letan i annan bokou sanzman ki pe arive, i annan bokou keksoz pe sanze, i enportan ki nou kominik keksoz avek piblik. E nou pa esper zot demann nou kestyon, me nou osi donn zot tou sa lenformasyon ki posib. Bokou bann keksoz ki nou pe fer i konpleks, e i enportan ki nou kapab met sa lenformasyon a dispozisyon piblik, e tou bann minister, departman, lorganizasyon i bezwen travay ansanm pour pas en mesaz ki koresponn a sa ki dimoun i bezwen. Forum bann sef egzekitif pandan sa lannen i ekspekte fer tou le 2 mwan.